Te jai hok, mui iyot mor hobar elo ekkan, upostapok ebong ei hiyong porichalona committee-r sobhapoti, tara arekkan se loge prosongo jog guri don. Ikke diyen prosongo huo pore, golabiyo thik nei, somoyo hom, ingiri hom jang, hoi parong, hoito no parong. Mane company hoyede 3ta bele eri dibo. Ikke 2ta 52 oye parapang. To jai hok, upasok upasika lok, lamba suro bisot jedu gola betta gom noi, lamba suro bisot jedu noi, mor main je bisoybo hona aoj alo, sibedi suru gurim ge. Ar sibe olode porom pujjo Bonobhanter desonar ekkan guruttopurno ongso. Siyen ekkena bhante do i guri hoi, mane desona hoye, te siyen ole hoito arekkena bekke bisleson age bili mone gorong, mui siyen ekkena bekke bisleson dinei di hobar chesta guribar. Te ami Tripitokot thik sidikke degi, Bhogoban Buddho jekke desona der, je manuchchunore desona der, se manuchchunor homba bujibak, hingiri bujibak, se aloke tarare desona diye. Te se desona jare bitti guri diye, te hoito te bujje de. Abar bekkunor pokke se hodan noi bana bana bujana sombhob noi. Te senotte ami degi de Tripitoko moddhe agede. Buddhor se desonani do dayok dayika jemon monot boriyon, se somoykalin bhikkhu sromonor moddheo oneke monot boriyon, judiyo bej guri monot boriyede Anando Bhante. Te se somoy aro hi elak, sidik guri muottho boriye bhantegune onnanno bhikkhu songhoreyo sigedak Buddhor upodeschani. Karon Bhogoban Buddho idu bekkune honot jebar sombhob nei. Hi hajar hajar lakh lakh sisyo. Bhogoban Buddho dayokore desona de, debotare desona de. Se karone sigon sigon bhantegune Buddho idu jeinei je se upodeschani sigibar sujog nei. Ebong se upodeschani jodi hono ekkan no bujile proshno guribar sujog nei. Te sini gottak tara hattun je Buddho hodani monot boriyonne, monot bori bori jara ekka obiggo, jiguni sigan, sigunottun bujottak. Ebong tumi jodi boi porile degiba si, binoy moddhe susposto ullekh agede, Bhogoban Buddho hoide, probojje ona por 5 bojor song guru thakur idu tha puribo. Guru thakur idu thebatte hitte, ta idu thenei te dhormo binani sikke guribatte. Te je guru thakurune nije sige no pattak, toile tara aro dokko uggo bhantere sigibatte didakkoi. Senotte ami degede upodhyay ar hi upodhyay guru judo thedo, sikka guru alada guri thedo. Kichu kichu khetre jara upodhyay guribo dokko yo, te abar duno buo do. Ar kichu kichu khetre sikka guru alada, dikka guru alada, sikka guru alada. Te ei se sikka gurugune Buddho hodani bekke bisleson gotta. Ei sedokke guri bekke bisleson gotto jone je ortho hoda utpotti. Te onekei gome dale hoi no pajje gurinei, hoi no paron, mone goronne ortho hodani bohut porenni oye. Hintu ortho hoda bohut porenni noi. Sini Buddho somoykalin hoite procholito ebo. Ebong ki ei je Tripitokot ami 59 boi degi, 59 boiyor moddhe Sulo Nirdesh, Moha Nirdesh name dibe boi agon. Sei dibe boiyo Sutto pat, Sutto Nipat name aroggo boi age. Se Sutto Nipatot dibe borgo, Porayon borgo ebong Ostok borgo ar samnenni Khargo Bhishon Sutro. Ei dibe borgo plus Khargo Bhishon Sutro. Ei tinno, mane dibe chapter plus uggo sutro. Igunore bekke bisleson gojjede ekdom Buddho somoykalin ei Sariputto Bhante. Ebong sigun ortho hoda ijebe noi, mul Tripitokot sthan peyon. Te ortho hoda jen onekei mone goron, se likkonne ortho hoda bili hi, hi dagi, Buddho Ghosh dagi, ba hi jara jara ortho hoda ham gojjon, Buddho Ghoshe gojje, tarpore Accha, sebabe bes hoyekjon, bohut jone gojjon. Kintu sigun olode hi? Siyen olode bohut poro hoda. Hitte siyen no bujonne, siyen olode jekke Somrat Ashoka somoy dhormor hiju somossa, dhormo binoy somossa onek oi songhayon oye. Songhay ona por goda dhormo binoy thik gora oye, bhikkhur achar achoron thik gora oye. Te tar pasapasi Somrat Ashok ebong sekke Mughal sreshti bhante dagi ijeb gojjonne dhormoan bana Bharotborshot noi, Bharotborshor parshoboti jagado prochar gora poribo ebong sidu prochar goribatte dokkho procharok niyukto gora poribo. Thik sebabe tara bhikkhu, dayok team guri guri padeyon. Te ei se team-ot Sri Lanka jana bagot pojjede Mohindo Bhante. Te Mohindo Bhante jade solat tar poroborti tabon no jiye. Te goda Tripitaka nejiye, otto goda nejiye. Te nejiyede hintu hi or? Pali Tripitok, Pali otto goda. Te porobortini ei je ja hoda hoi, bishesoto Buddho Ghosh hoi, ba hi, aro onnanno jara agon, Buddho Ghosh dagi hoite suru guri, tara olakke porobortini Bharotborshottun jene je, te Sri Lankat jene je oye hi, tara do Burma ni, yinni nejeyon, Palinni, hintu Sri Lanka manuchchune gome dale bujibatte. Aro Sri Lanka manuchchunoru hono bhasha, hoda hona bhashagan, legana okkur hono iye noi, Pali noi, tara Singholi. Te tara sigun goda Singholi onubad gojjon. Ebong Singholi borno likkon. E Buddho Ghosh dagi bhante dagi olakke poroborti sidu jene je jekke Bharotborshot goda Tripitokko arji jiyegoi, idu thik moto Buddho dhormo chorcha noi, onyo bidhormiguniyo dhormore nosto guribatte chesta saliyon. Te se somoy Buddho Ghosh dagi, Buddho Ghosh bhante dagi Sri Lankat jene je Pali, Sri Lankat Pali Tripitokko, Pali otto godagun je Singholi bhasha elak, sittun aro Palini onubad gurinei Bharotborshot anjonne. Te senotte Buddho Ghosh bhante dagi hono otto goda no legon. Tara olode onubad gojjonne. Singholot je Tripitok Mohindo Bhante je Pali bhasha nije Tripitokkun nejiye ebong Singholi manuchchune bujibatte subidatte tara je Singholi bhasha onubad gojjon, sittun pune anjonne. Janikke ami no degi na, bohut boi, Ingrejindi gom boi une Bangladi onubad goron. Bangla bohut gom boi oleo nana binno bhashigune bujibatte Ingrejindi onubad goron. To onubadokko hono mul writer noi, onubadokko onubadok. Thik todrup ei Buddho Ghosh bhante dagiyo onubadok matro, tara hono mul lekhok noi, tara otto goda lekhok noi. To jai hok, iyen ekkena hodan ar ekkena ekmekke gelo, mui mul mo desonat prekkapot ejong. Bhante hoide hi, bishoto benne do tumi sunno, proggadoshi hoye, Buddho je hoye, danor phol ar hi mohapholo hoda. Dan gojje phol o pai, mohaphol o pai. To Buddhor prosongsa gojje de, ubonore, mohapholanore, pholanore noi. Ene pholaniyo no lage de noi, lage. Tobe Buddho prosongsa gojje de mohapholan. Te mohapholan hi? Mohapholan je margo phol lab omikke. Te pujjo bhante hodo, srotapotti lab gotte gele, srotapotti ser ongo. Sotpuruষের সাহচর্য, সদ্ধর্ম শ্রবণ, জ্ঞান যোগে চিন্তা, সত্য ধর্মের অনুশীলন। Tomattun nischoi onegottun monot age, oi noi? Onegottun monot age. Sotpuruষের সাহচর্য lagibo hoye, সদ্ধর্ম শ্রবণ, জ্ঞান যোগে চিন্তা ebong সত্য ধর্ম অনুশীলন। Tobe bhante ei seran ongor bistarito bekke bisleson temon no gore. Uju uju hoi di, jiddu mone age. Tole iyot tole amar hi gora pore? Prothom sotpuruষের সাহচর্য। Te sotpuruষের সাহচর্য dorkar hoye bhante. Hitte dorkar? Sotpurush bolte hi iyot age bujana dorkar. Sotpurush olode ami jodi uju uju abhidhanik orthe dhuri, sot mane gom, purush mane morot. To iyot purush morot orthe noi, ibe olode gom manuj. Gom manjor sohosojjo lagibo hoide. bojong manjo sohosojjo noi. Hitte bojong manjo sohosojjo noi? Bojong manjo, haron sohosojjo ole, ortat egottore thele sajuro sujuri oide. Oi noi? Sajuro sujuri oide. Egottore thele hi oi? Sajuro sujuri oi. Jemon ama Changma hodani bohut Chitengi hoda no some. Hitte somme hai guri agede. Chitengi ole ami hai guri agede. Hintu Bharodo Changma gun sogoi Chitengi hoda no duge, tara Changma hodat. Mizoram Changma gun sogoi Chitengi hoda no duge. Haron tara hai guri nei dito. Tara honne Mijugun noi. Tara hamakkai sobdo sunile, sumile Mijuttun sommede. Ebong mui do Arunachalot jeyong, Arunachalo Changma uniyo Chitengi sobdo, Bangla sobdo mix guri Changma hoda no hon. Jehetu tara idu nei do, Bangal lab pabi nei, hai nei. Jiun agon tara Ohomiya un agonne. Te Ohomiya un loi ole sigun hono Bangla loi kichu kachakachi oleo Bangla dokken noi. Tale hai hi guri thele hi oi? Sajuro sujuri oi ki? Te ikke gom manjo loge hai thele gomani sajuri, bojong manjo hai thele hi oi? Bojongani sajuri. Te pujjo bhanter ei hodagan ami Bhogoban Buddhor jir moddheo degi, hiyor moddhe? Dharmapodo moddhe. Dharmapodo moddhe Buddho hoyede hi? Uggo judi hono ekkan habollo judi phul budi gore ba adamudot loi, phulano tum baj, haborano tum baj oi. Attano tum baj oi. Tole ei je haboran tum baj olo, attan tum baj olo, ei tum bajchani haboranor, attanor? Noi. Haboranor tum bajchan noi, attanoro tum baj noi. Ei tum bajchan olode se tum baj phullor. Siyen noi bana jiye he, haboranne muti gora jiye he Changma hodai. Se phul, tum baj phulottun bajine baji, haborano tum baj oyede. Attoi mut guri thonei thonei, attanoi tum baj oyede. Thik todrup aro judi durgondo jatiyo jinis, bojong jinis, poja jinis judi haborloi budi golle, hi oi? Haborano poja baj oi. Attoi golle, attano poja baj oi. Tole hitte hai hi guri tale? Ei karone hi pujjo Bhante hoda hoyede, gom manjoloi bole hai hi guri thana. Bojong manjoloi hai hi guri no thana. Iyen abar ami degi sudu pujjo Bhante hitte, sekka ami hoye ne, pujjo Bhante hodani ekebare Buddho hodaloi milede milede. Eni hono banei hoda noi. Jemon ami hi moddhe no degi na, Mongol Sutro moddhe, asevanasya balanang, oggeni ba murkho, sigun do hara manuj, sigun noi Buddho hoyede no milibatte. Hitte? Karon sigun noi milile sini bajede. Te bajile ecche ekka bajer, helle ekka bajer, porsu ekka bajer, torsu ekka bajer, sini bacche bacche ek somoy goda no bajibo ni? Goda bajibo do. Ebong ki ei ami do ekkani hoide jingoto no hoi, hiju jinis amar jingoto thai. Bongsogoto ai, rokto somporkito hiju sanskar thai. Sidikke sanskar theleyo, songsporsor karone je bele bhinnota ode baddho. Senu ami degi de, jatokor moddhe Buddho hoide, ek somoy bile te brikkho debota elo. Toi se jaganot thedo, se jaganot bile ekko bor gaj elo, mui badi guri goda bistarito no hom, somoy nei. Te se bor gaccho nana pege ba goron, ek somoy todege ekko ba gojje, bor gaj. Te todege ba gojje so pudeye, boda yo oyon, boda oyon, so yo oyon. Te sogun bile ejo bej guri uri jei no paron, se karone je babot thedak, tama durot jeinei jei haddo aninei tarare haddo didon. Te ekdine oye hi, tama jekke durot taratte haddo toga diye, indi bor boyer icche. Bor boyer ene emon boyer ekkore goda gaccho dela tela bangi diye, ebong se karone pego baboyo uri jiyegoi. Te pego babo jekke uri jar, dore pego sogun uri jeyon, todego sogun. Ar uri paron, bej, mane sobai uri no paron de noi, sobai uri no paron de ekdom tole polakkun, uri paron. Se karone tarao je jingiri boyot je jingiri peye, te sindi uri jeye. Te dibe bili so elak, dibe so didaini pojjonto. Siyen bor jar. Te se didaini, ek daini bele elakke hiju sadhu sonnasi, jehetu sekke Buddho sason kal noi, bhikkhu somon noi, sadhu sonnasi, arek daini elakke daget. Te uggo dagettuni pujjon, ar uggo sadhu sonnasini pujjon. Te singiri tara hintu dangor oyon ebong tara pujjon jehetu, ar todek do hodayo hoi janon, tara dogede hoda sikkon. Te indi ekdine bili se rajyor raja bo, sekke amolot do raja oni sini gottak. Maje moddhe sini gottak, ortat ei oring sigarot jedak. Te tara bele oring sigarot jiye sagor sonno loi, te oring gicchon loi hoikkun. Te raja hoyede bili, "E oringun je arai, ortat jai ni arai, te toge toge ani pebo goi." Ortat iyot age no paile yo. Siyen hoyede jate sonnogune oring sigaran ekkore monojog di goron ai. Te jekke se oringun gicchon, au uguniyo do baji batte chesta no gotton nei. Te chesta gotton, te se chesta gotton je uju mane ariye de bele rajabo. Sonnogune ekjone no aran, ariye de rajabo. Te ekkan raja jekke ariye hoda, hoye ekkan hoda. Te olajot pojje. Te hono, se karone onyo sonyo ar di pade no parer. Te olode thik age, mui jekke ariyong, mui jembi ai. Te se igun, mane, oringun jinni deyon, sinni jeye. Te se jade jade bili jarot, undi raja manuj, sukke manuj. Te hiju do jekke togeye goi no par, ekkore oran oi pojje gammi, te pani thaj gorer, te pani toga suru gojje. Te pani togade togade uju mane bili jiyede, jinni se dagettun thedak, se dagenni. Te sidu je pani piye goi, ar bor jarot no thanni, pani thai do. Te pani tani he oi bele ekka rest lo. Te inni se dagettun bile goron hi, goda dinno jehetu lutpat goron, dinot gum jan. Te todekko honne pahara dich. Honne manuj to jatton nai. Te todekko pahara de dekke rajabore. Te deginei jehetu ta hoda sikke. Te bele, "O, inni gocche, inni gocche. Ekkore hub sona olongkar loi manuj ecche. Ejo, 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 ejo. Ibettun sona olongkar loi hari logi, marogi, marogi." Idu. Te todek ole manje hoda hor. Raja bujje. Ar raja do ene bade ekkena no doran nei. Doran. Mrittu honna no doran, tar bai doran. Te aro jiyede ekdom gai gai. Hono sonyogun nei. Te raja bili hi goribo? Changma aro, mane ekkore soppode udine diye daba. Mane aro gora puttu. Diye diye aro ek mekke diye, aro ek mekke jehetu indi sen se gotha pojje, te se dagettuni dori no paron para, te tar biporit opposite-ot nejeye. Opposite-ot nejeye nejeye, hojje goi diye sidu oi sonnasinguni je elakat, se elakat. Te se sonnasinguni elakat je todekko, sibe bole je maje moddhe guri, sere mekke ni jai. Te teo jekke dekke se rajabore. Te bole, "O manuccho, ai, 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 bocche, bocche. Ei jehetu jirage, ama sonnasigun ekkana bikke jiyonne, hakke piribagi, pirile tara loi alap alochona guri paribe, hitte ecchon nai, hi proshno gora ecchon, hi proshno hitte ecchon nai." Te siyen jekke tattun sunilo, raja hub aswosto olo, te siyot paccher olo. Hanekkon pore sonnasigun ecchon, te bile ta guro goda gotonan holo. Te sonnasigun olakke, tara do je sonnasi babona, mane babona tabona goror hoito, sroddhoti mujhe lab gojjon, tattun bile riddhi elo. Te tara olakke, "Maharaj, ei tara tui je polle je ibo hoda hole, todekko, ar ei todekko sodor beji. Ekko jingoto goda ekkoi, bekkume ne huttun songor doje. Ote dego debot pojjegoi, ami ete sonnasi bab pojjegoi. Senotte eta hoda battani gom, ota hoda battani dol nei." Toile iyodu ami degitte, toile bojong somajje thele bojongani sajuri. Nei na? To sei karone pujjo bhante hoyede sotpuruser sahajjo lagibo. Ebong aro bhante hodo si, sotpurush no pele, bhante do hodo. Mor guru honna, Sariputro, Modgalayon, Anando, Mahakashyap no hodo nei? Boro bhante, mane Buddho sumuttur. Igun mor guru, mui onyo bhikkhu mor guru noi. Ebong bhante hodo, ta guru, ta guru, ta guru noi. Sibe do hoide pobitro lobatte guru de. Hintu adorshogoto guru noi. Adorshogoto guru olode mor honna? Bhogoban Buddho, Sariputro, Modgalayon, Anando. Te se Anando, Sariputro bhanter prosongo hodo sune je, aro ekka hodo si bhante. Sariputro bhante hoide, edikke, ei kattabo hodo. Ba edikke hi? Sibe olode ekaki bihar sreyo, aponi apon, murkho hote sohayota nahi proyojon, na koriya pap tumi koro eka bisoron. Orthat gom bondhu no pele, Sariputro bhante hoide, proyojone gai gai theba. To harap bondhu no mujiba. Karon harap bondhu mujile ecche ekkan, hille ekkan harap dukke dukke gomanu goda are pelebe. Oi noi? Dega jai do, ami do je balok bojor pojilo no olong noi. Degi do, mane manuj do ami sinnong. Dora jok sirke bohut manuj dekke. Sigun ene ami je hoibar sigun dharmik noi. Hi hon noi don. Te oi ghor poriborton gotte gotte ek somoy se dharmik manuj hai dekke ghor bhara lobak koi. Atte guri sigun mili mili. Dami gocche. Te aro te hi hona jane manujo judi ek somoy ei hi hon na jane ba, otte manjore somajje judi legoi, sigun dega dega gai, hi hon, iyo. Tale e se karone pujjo bhante hoile sot bojor loi tha puribo, sola bira guribo sot bondhu loi. Judi sot bondhu no pele, proyojone gai gai theba. Tale ibe ekko sotapotti lab guribar ongo. Ei porenni sot purusor sahajjo, sodhormo srobon. Tale aro hi sumuri ude? Sodhormo. Sodhormo srobon. Te sodhormo yo pujjo bhante hodo si hare sodhormo hoi? E lobo hoda hole sodhormo noi. Hingse hoda hole sodhormo noi, ohongkar hoda hole sodhormo noi, ogyan hoda hole sodhormo noi. Tole hi hoda suno poribo? Lobjukto hoda hole suni no paribo. Omukkan pedong, somukkan pedong. Sedokke no hon na? Hon do? Hon, no hon ni? Hon do? Aha, jen bo, bohut age. Jen amare hoyon de je. Puro monot bili de, bohut age, sekke video ante no jai, se ago hoda. Puro monot, se manuccho gorot elo bili. Te hono no jai sugol lora. Uring lora. Te ek dagi tare dakkone, "O, ede, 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 ede." Mane, sugol lora jadon, ede, ede ekkena bol didi. Ede, ekka somajje juttegi. Poille te hono no jai bili, tar uddesho no elo. Te bej guri dakkon he, te goro manuchchune bele hoide, "Jang sale ek bak hoda jang." Poille hono te sugol lora no jar. Te bej guri dakkon he, te ta mokkore ta pobo jigune bele hoide, "De ek bak hoda jang." Te jeye. Te jene je sekke do bor jar elo. Te bor jar, bor jar sidu bana hono sugor no tan, oring no tan. Uju mane bele te jini hojje sini ekko baluk elo te. Te se jade jade hojje goi balukke bagot. Balukke jekke ecche, ekko hamare nakko sai. Jiyede ek bak hoja, are ure ecche de ek bak. Tole ei, tole sibe hi lobo hoda sunye de. Noi na? Lobo hoda sunye de. Bak pana, era pana, lobo hoda. Ei se lobo hoda suni se bipodtan pojje de. Thik todrup hingse hoda sunileyo bipodot pori pai. Hi ore maro, hoti goro, omuk goro, somuk goro. Se babotte hoda sunile judi se dhoille, sen noyo bipodot pora poribo. Te oggeno hoda, pap punyo bicchej na, sotto mitte bicchej na, nyay onyay bicchej na, he? To ek roka bap, ek roka bap pano je oggeno moddhe pore. Te sidikke hoda sunile, ei sen noyo bipodot pori pai. Te ohongkar, trishna hoda, iyen ole hana, ubon ole hana, iyen ole poribo gona, ubon ole poribo na. Se hoda suneyo bipodot pori pai, aro ohongkar hoda suneyo bipodot pora poribo. Karon ohongkar ole hono hissu gom hissu grohon guri no pare manjottun. Ah, mui no bujong ge. Te Buddho do hoye, soyong sombuddho bana somyok sombuddho. Onyo bekkun opunno thai. Te opunno thele do, jiyen mor opunno age, mui jodi siyen aro jone hoda no sunong, mor poripunota hene obo? Hintu ohongkar bhab thele siyen guri patto no. Se karone Pujjo Bhante hoide hi sotto dhormo suno puribo de. Orthat lobh jukto hoda noi, hingsa jukto hoda noi, ogyan jukto hoda noi, ohongkar jukto hoda noi, trishna jukto hoda noi. Tar ortho ei noi obossoi ekdom sini no suniba sen do noi. Bharoto pokke odhikangsho somoye dai. Sen do hade ekdom do hono tumiyo ejo lobho mukto no, ami hono poripunno lobho mukto noi. Hi, tumi hono poripunno hingsa mukto no, ami hono poripunno noi. Hintu hoda olode sunileyo hi, sini no dhora nai. Jemon bo amar probojito ekko sil no age na? Hono naj gan bajana suni no pari de. Hintu suni no pari de. Ta manje gan bajele, mike-ot no bajan, dum, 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 desk-ot no bajan, Hindi gan, Bangla gan. Te se hene no suni pabe de. Hanan thik age, no suni pade na hanan hal hoda guri. Te se hoda han padi no suno na. Te ei lobo hingse muk lobo hoda to manje hobak. Hintu han padi no suno na, nije no bola na, nije hintu no haro na. Ei se olode, ei di nomboran, orthat sodhormo srobon. Tar pore aro bhante hodo gyan joge chinta. Gyan joge chinta hi? Ja degibong, ja sunibong, ja onuman guribong, ekka gyan loi chinta gorana. Murot puri chinta gorana, de? Murot puri chinta gorana. Baja baja loi noi. Aro murot puri loi chinta gorile arekka bisoyot gobirot jei pare si. Ene bade baja baja guri sunile semba gobirot jei no pare. Jemon ekkan udahoron hoda mui maje moddhe hong. Siyan olode Brahmadatta. Brahmadatta oneke tumi sino. Te probojje ona por Bono Bihar dalo, ami odo sekke song somare elong. Ebong poille poille te ekdom bhante desona sunile te moda poccho. Karon te do gome dale Changma hoda no janno abar. Ta beibo raja, Paila Purba jedikke Changma hoda janno, Brahmadatta abar semba Changma hoda no janno. Te ui Changma jano jan, te bade dasa, no bujile mottun bujo re, te mui Bangla ni hoi dum, te ekdom moda otte do, tale ekkan gom somporko elo. Te poroborti, te gome dale dhyan somadhi guribatte, ikko bortomane jot agegoi, moddhe hodo Oronyo Gupto jiye. Te sidu thakke thakke, mottun exactly monot nei, sibe hodo bulono por me te se hodan hoye. Hoyto bojor mulo pore obode. Te bojor mulo pore ekbar lappa hoyone, te no hotte, "Bhante, mui hoide Bono Bhante hodani, Bono Bihar thakke, jidikke buccho, e moddhe hodo Oronyo Gupto nei, sittun maj bujong de." Bono Bihar thakke mui hoide semba Bono Bhante hodani no bucchung. Moddhe hodo Oronyo Gupto nei, aro maj bujongotte. Te hitte bujor? Hoide asi do bana, Bono Bihar thakke do bana sunjonge, di hane. Te bana sunjonge, mui do sinde no gorong. Te moddhe hodo Oronyo Gupto nei do, mui no guri no sunong aro. Ar do niribili guri gaj, mui do sinde goronge, Bono Bhante e hodan hitte hoye. Hitte hoye. Te hitte hoye jekke sinde gorong, murot doi jekke gorong, te gome dale buji paro. Ei somotte hotte, mui Bono Bihar thakke semba Bono Bhante hodani no bujong, moddhe hodo Oronyo Gupto nei, te bujjonge. Te mui honge, "Brahma he, tui hotte hodan moru hiju hiju khetre onubhob oye." Te mui hotte mor hon khetre oye hoibar oi. Mor olode, mui do je tui jingiri hor singiri desona sunnong. Mor aro onubhob oye de hor hokke, jekke mui desona ani likkong. Mui do sini todokken guri sunnong, dagotto recording guri ettu. Hintu jekke boi agare legong, mottun sekke bana bana sunnele noi. Suni bhante hi hoye, hitte hoye, se murot dubi sinde gora potto. Karon se bisoy gome dale no bujile mui lekhoni maddhome se bar guri no parong. Se karone muiyo sedokke murot duri suniyo, ebong murot duri judi sinte golle, te bisoyanot gobirot jei parede, te sotto mitte jachai bachai guri parede, murot duri no gele jachai bachai gorana sombhob no. Te se karone iyeno hub guruttopurno je hi gyan joge sinte gotta. Je hoda sat, mui hong, omuge hok, somuge hok, je dekka sat, je onuman gotta sat, gyan noi siyen ekka sinte guriba. Gyan noi sinte golle te jothartho obode, no ole no obo. Jet Anguttara Nikaya moddhe Bhogoban Buddho ei sombonde ekko sutro age. Sibe olode Nindar Joggo Sutro. Anguttara Nikayor Chutto Nikoto. Sotto olode Buddho hono hoda gome dale no jani, no jani. Gome dale ne tatta tatta no gojje bade. Judi nindar joggo jinissan prosongsa goroj, sale pap obo. Ebong se pappoi norgot oi jacchoi. Tole iyot hi hoide? Hono ekkan jinis gome dale no janye bade, gome dale hi totto talai no gojje bade. Hitte? Totto talai no golle gome dale siyen no janiye baja baja loi, baja baja loi onuman gora jai de. Te baja baja loi onuman golle jothartho no oi de. Te se karone nindoniyo jinissan hi tui prosongsa jinissan tui ninde guri paracch. Te sedokke prosongsa jinissan ninde golle hi obo? Siyen do pap obo ebong norgot pora puribo. Thik onurup bhabe judi gome dale no janye bade, gome dale bichar bisleson no gojje bade, prosongsa jinissan ninde golle jemon pap oi, thik sedokke ninde jinissan judi abar prosongsa goroj, tole iye do thik sedokke guri. Tui judi gome dale no janoj, gome dale bichar bisleson no goroj, gobir guri chinta no goroj, tole sedokke oi do. Ninde gorede jinissano hoyto prosongsa gora jai. Oi noi? Prosongsa gora jai. Karon gome dale hoi no partte te, te mone hotte siyen prosongsa joggo. Te sikke ullo mullo golle, oi je siye yo pap oi, sibe loi norok puri jaribo. Te thik todrup, gome dale hoi no pajje bade, gome dale totto line no gojje bade, je huji no obar jinissan judi huji oi, siyen yo Buddho hoide pap oi, norok pore poribo. Ar gome dale totto line no gojje bade, mane niranondo, mane gom no lakke obar hodat judi gom lage, siyen yo norok puri pebo. Tole iyodo Bhogoban Buddho pujjo bhante je hodan hoye, hi gorana, gyan joge chinta gorana hoda hoye, iyodo hoye do, iyodo Bhogoban Buddho yo thik se babotte hoda hoye. Tole amar sidikke gora puribo, gyan joge chinta gora puribo, honekkan suni, degi, hoi, hiyottun suni, hiyottun degi, ba hiba onumano guri, gobirot purinei puri bisoyan chinta gora puribo. Gobirot purinei puri je ami chinta no guri, gome dale jodi, Changma hodai, iye, mane hi hon, bisoto, iye honne bo alu, alu to bole, alu, hi hoi, jigun Banglai gol alu hon, sigun bo singot toge toge, singot toge toge bar gora porede, singot toge toge bar no oile madi bidire thejan noi di. To thik todrup, bisoyani gome dale murot sumi sumi, sumi sumi toga puribo. Hitte iye, hitte iye noi pare, hitte iye pare, hitte undi tun alo. Sidikke olode gome dale bisoyani poriskar oide tar age noi. Ei senotte dorkar pujjo bhanter ei hodan. Iye gyan joge chinta ar bhante bego jone hoide sotto dhormo onusilon. Orthat age hi sotpurusor sahajojjot thele gom manjor loi bojongani jekken no solde para. Te aro gom hoda sunile, gom hoda, gom ham degile, gom bisoy sinte gorile. Aro sini gobirot puri puri, gobirot puri puri, gobirot puri puri, porjalochona guri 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 guri, Changma hodai ekkore bisarottun bisar, bisarottun bisar guri guri jekke thik guribe, te sotto dhormo onusilon. Karon se age sotto dhormo onusilon gora sombhob noi. Ar hitte se dhormo jodi sotto tui no bujoj, hene sotto dhormo onusilon guribi? Age sotto mitte nirupito o puribo taibo. Te tui mittanore bad dinei sottoan onusilon guri paribe de. Ebong judi sen gome dale nirupito guri no paroj, sale hi obo? Sotto dhormo onusilon gotto jene je mitte dhormo onusilon gora jebo. Ar hi sotto dhormore mitte mone guri guri borjon gora jebo. Toile sekke ullo pullo oi jebo goi. Te ei karone ei pujjo bhanter ei srotapotti lab guribar ba hi Buddho dhormor do ene mul uddesho margo phol lab gorana ebong nijo jibono sothik bhabe porichalona guribatte ei je seran upodes, ei serbo ongo oye, ei serbo ongo ekka poripunno guribar chesta goro. Upasok upasika lok, iye golle obossoi tomar hamot lagibo, ja hissu dan sil punyo ham goro, siniyo sothik bhabe thebo ebong nijoreyo thik podot rage pariba. Sekke hone hi hor, hone hi no hor, sini loi dumuro dumuri gora potto noi de. Nijo gyannoi thik pottan thik toge sukke peba. Arekkan do mui honge pasapasi, jehetu tumi odhikangso dayok dayika pujjo bonante lab diyo. Ekka bhante ore gome dale sinte guri sona. Gome dale sinte golle, sidittun je gome dale je sinte golle ai, je result paido. Te senotte mui do hong, maje moddhe oneke do onek hoda hon. Te mui honge, Bonobhante hi hoye, hi no hoi, mui manjo hannoi, mui manjo hodaloi, manjo hannoi mui nirbhor no gorong. Mui nije Bonobhantettun hi sunyong, hi dekkong, mui mo gyanannoi mui nirbhor gorong. Manjo gyannoi, manjo muloi, manjo hannoi mui nirbhor no gorong. Nole do honde Bonobhante edikke bile hoye. A Bonobhante edikke guri, edikke bile hoye, hitte bile hoye lagette. Mui nije ekka boja song Bonobhante dagode lombe na. Oi noi, hole bile holo ai. Ei siyan do hono nijor prosongsa gotte bile noi. Jemon, Bhante porinirbanor porendi ami siddhanto loye de 2012 salot, jehetu Bhante porinirban je onek dayok dayika, sabai ekkena do mon harap oye na, amaro oye. Te manuchchuno jahate ami hade tuli pari para, ekka ami siddhanto loye de, se borsa bacchot senior bhantegun ami egottore guribong. Bak bak gurinei. Te ami horinei sinni, sroddheyo Proggalongkar Bhante, sroddheyo Saldokya Bhante, sroddheyo, tara tinjon, Sujo Bhante dibar ela no jai, te mui. Ami tinjon bhante, senior bhante jei. Ar do junior bhante elak. Te sibe buji thakke thakke ekko buro manuj ecche. Buro manuj enei, me hoide bhante, toma idu ekkan patna age. Te mui hotte, "Ah, mara moi dujo." Senior bhante, sroddheyo, ei je age, hi hoi, Proggalongkar Bhante age, sroddheyo Saldokya Bhante age. Na, na, bhante, hissu mone no goricho. Moi iyen sunna age mo hoda. Te mui hotte, "Accha, salen ho." Te Saldokya Bhante, "Hona, hona, hona." Hoide bhante, tore hotte olode tui aro ama idu hao de. Ei je tore prarthona gorana. Te mui hotte, "Ah, tumi gai mai ke prarthona gorte." Ah, Progga Bhante hidi dujje, Saldokya Bhante hidi dujje. Hoide noi do bhante. Bisiyan arekka hong bangi, te ho. Hoide bhante sadharonoto tore do ami bej Bonobhante dagot dekke de. Ami do Proggalongkar Bonobhante dagot eto bej no degi. Saldokya Bhante o eto bej no degi. Tore idu pang daliyo jekke Bonobhante pang gutto hor, sekkeyo ami tore degi de Bonobhante dagot. O, bisoto onusthan, dagot boi thai. Bonobhante onusthan bujleyo tui Bonobhante dagot boi thai. Ei se karone siyen dekke dekke ama sokkunot obbej oye do. Ei tore degile je Bonobhante idu ekkan lagede hon. Ei somotte hotte. Tole iyan obosso mui nijor prosongsa gotte siyan noi. Oi, o hoda ami somotte mui honge ai. Mane, ami to dirgho somoy Bonobhante dekke, tumiyo dirgho somoy dekko. Ami bela hitte jabatte. Oi noi? Bela hitte jabatte. Bonobhante hubon thik hoye, hubon bethik hoye ami ene bade bole. To jai hok, upasok upasika, mor jiyen hobar elo, arekkan bistarito hobar elo, somoy nei, bistarito no hom, iddu song iyot sej gorong. Ure baba, iye to 3:30 bajje. Te ikke je bisoybo tumi tullo, ibe do obosso hi hobong? Amaro do ekkan bibroto lage. Bisoybo ami hono protyasha no guri, ebong ei bisoybo onei amiyo hono huji noi. Amiyo bibrotokor obosta, amiyo lojjito, amaro harap lage. Hintu somossya olode jen bastobota. Se bastobotar bare do hissu jebar nei. Karon ami do ja hissu hi guri, mane dhormo guri, bekkani Buddhor upodesh oi na? Buddhor upodeshe. Ami jara Buddho dhormo onusilonkari, ami Buddhor upodeshe Buddho dhormo chorcha guri. Kristan dhormo oni Jisu Kristor upodeshe tara Kristo dhormo onusilon gotton. Thik sedokke guri Hindu dhormo oniyo tarar se onusare, Muslim dhormo oniyo tarar se onusare. Te amar Buddho dhormor bisoyani do ami hoi pai de, bekkani Buddho upodesani agede ikke boiyot, jehetu manuchchune Tripitokot sini lipiboddho gora oye. Te ebong ki ami degi de Bhogoban Buddho nijei Mahaparinirban Sutto moddhe jekke Buddho porinirbanor ontim porjayot, te do guri guri jeye porinirban sojjayot manjo dega sona gojjon, sini bekkani sej oye. Se last porjaye Anandore hoyede, bhikkhu songhore hoyede, Anandore noi, aro bohut bhikkhu songho elak tare. He bhikkhugon, tumi hoyto mone guri paro, Tothagoto porinirbito. Amare ar porichalona guribar hiyo jon nei. Hintu siyen mone no gojjo. Mor bortomane mui je dhormo binoy, sekke do Tripitok no hon, sekke dhormo binoy honne. Tripitok hoyonne jekke boiyun lega suru gojjon. Se age bek dhormo binoy hodak. Ta Buddho upodesani. Sekke binoy bore binoy hodak, dhormo bore suttogun ebong Abhidhormo duno bore milinei mili sekke dhormo hodak. Te Buddho sot se, tumi boi porle se pariba, tumi nije se pariba. Mahaparinirban Sutto bot age. Mui hoide tumi siyen mone no goriba. Mor bortomane mui je tomare dhormo binoy proggopto gojjong, hoi diyong, sini Buddho ijebe tomare onusason goribo, tomare porichalona goribo. Tumi siyot hono, tumi boi porile soy, iye hono indrotto hoda no hon. Soyong Bhogoban Buddho nije hoyede he, tae obortomane ta upodejo onusare te je dhormo binoy proggopti gojje, te je upodes diye, sini amare porichalito goribo, se ijebe amar dhormo hi obo? Porichalito obo. Te ikke siyen thik jehetu boi oye, onek khetre se boiyani jodi no poille, no jana no thale bekkani do jana amar pokke sombhob noi. Te ami je geng goran gojje, se geng goran 2008 salot, sekke do hono Tripitokor goda onubad unon. He, sekke binoyo bek boi onubad unon, binoyo boi sekke onubad oyonne bana bana 2008 salot ijibo elo di ai, Mohaborgo elo, Suloborgo elo, Parajike onubad noi, Pasettiyo onubad noi, Poribar Pato onubad noi. Tripitokottun. Te ar Otthokotha tika do sekke ami soge niyo no degi. Hintu bohut pore ni Otthokotha tika available amar pokke oye, hintu bohut pore oye de. Te se karone ami sekke bhante hoye de, se geng goda tolat binoy, jara binoy paron, tarattun pujo gorogoi. Ar binoy paronne Borgo bhante uni. Tara Burma, Thailand sidu sige edon noi. Ama idu hono Tripitok sigibar hono sujog nei. Te tara hoi paron, tara jingiri hon singiri goron. To ami tarattun pujo gojji. Te tara amare jingiri sige don, ami singiri geng gor gojji diya. Te siyen do hono icchekito bhabe bulu noi. Te poroborti jekke Tripitokko 2017 salot onubad olo. Te onubad ona porendiyo do hono ek somare hono se goda boiyan no puri. Songkolon, mane ami jekke boiyan bar gori, sekke hoyto proof songsodon gojje de goda boiyan. Proof songsodon gorana judo compose gojjon, sitto hoyto proof songsodon gojje de. Proof songsodon gorana judo boi bore buji buji porana judo do. Te se karone ami hono sekke buji buji noyo gori. Just ami do se de ban tran bula onna he hoda osongoti nahi iddu porjonto. Ar parile ami mile se de, mile no se. Te se pore nina ekta ekta pora suru gotton, ama loge ama tole bhante guniyo, ar Pali sikkon, onek jone Pali sigeye, ami je bohut hosto guri bhante song Pali anibar chesta gojji, je hiju ole sofol oye, se ami hiju hiju songore sigeye. Te tara Otthokotha tigao pori tori selak. Ebong se jigan je tobe sujjone sigon bhante guni. Amar gengor guribar somoy oi tara pujo gojjon, onyanyo bhante gunottun gengor gotto solar je nimitto di oi, attomoni nimitto gengor di oi. Nimitto mane olode sodi, sodi. Jaga bondobosti gotte jemon sodi de pore, iyeno hon jagano bidire gengoran guribe, ei se seremikke sodi de pore de. Te se sodi attonik, atton jinisso sodi di pare, somoy nei mui bistarito no hom. Tar moddhe ikke Bangladesh amar sob saite, ama Bonanti sisso gune idu jonopriyo olode pani sodi, pani dena sodi. Ta amare tara pani dena sodibo je jebe sigeyon, te sibe olode goda sere mekke den huriba, dennottun ado hurungoi pani lonei loi sodiyan diba. Siyot do kommo bhashat amar age, ene hi amar gora pade attobo. Mane atto, ene bole tumi do jaga bondo goccho, orthat serbo sodi do. Amar sodi di parede sorboccho attobo. Orthat tomar pub pojim uttor dogin, te Banglanni hole pub pojim uttor dogin, Isan bayu Ogni norit, amar Palinni hole Pottimaiya disaya, Pottimaiya anudisaya. Orthat pub, pubo hun, pojim, pojimo hun, uttor, pojim, pub, pubo hun, dogin, dogino hun, pub, pojim, pojimo hun, uttor, uttor hun. Ebabe atto. Te sero mikke denno dinedi siyottun attobo hunot ado pada loi, pani lonei loi, ekjone pujo gora pore, "Pottimasmiṃ kiṃ nimittaṃ?" Orthat pugenni hi sodi, hi sinno? Orthat pani lonei loi horede, "Udakaṃ bhante", orthat pani bhante, pani sinno. Ei singiri ami jei. Te poroborti jekke se sigon bhante guni, o amar aro ago bhante guni pujo gojjon, mane ei mane hirik hirik gora oyon. Te sekke se bhante guni, odhikangso bhante abar ei jinissan poriskar guri hoi no paron. Haron amar do asole ekkana sastro chorcha hom. Te oneke mone gojjon de hoille bana bana drenno di sodi gora oye. Te tarare hoyonne drenno di sodi gora oye di ai. Te jekke tara dekkonne na drenno di sodi gora ole do geng goran thik moto noi. Karon poribar pador boiyot 486 nombor onuchchedot se hoda age. Poribar padot tumi boibo se pariba, poribar padot. 486 nombor onuchchedot je 11 prokar nimitto deslat bul ole geng gor no obo ullekh gora age. So moddhe ekkan agede se khondo nimitto. Khondo nimitto olode se nimitton thik moto dena no ole. Te icche siyen jekke tara peyon, o bhante une jekke hoyon, tole to tara honne bhante siyen diye noi. Karon siremikke judi jibo di oi, drenno judi attach thai di oi, tole sekkette oi hi, bine mote seran ba attogan sinno noi. Sini egottor oi di. Karon sini moddhe hono phang nei. Se pani goda bekkan egottor, ekkan nimitto dora jai di. Te inni noi hole tina seran nimitto di pore judi ser hona oi geng goran. Abar tin hona ole tinno nimitto dileo sole. Ar pasapasi bar olode geng gor gotte sola amar protidin dine ekkan moto obosso, se geng gorot aro bej. Mane geng gor olode elaka bhittik sibe gam sima hoi, nogor sima hoi, Bono Biharan do abar town do nogor sima. Se nogor sima bidire jidukkun bhante thebak, bekkunor sommoti lo pore. To amare obosso sekke se amar nogor sima no sigan. Amare siganne biharot jidukkun bhante thai, sidukkun ole obo. Hintu amaro poroborti hobor loi loi sa gelode, ami to sekke eto toto class no gori, hoito jani di oye. Hintu poroborti hobor loi loi sa gelode, ba, tin ser jon bhante no jan. Tole e sibe ekko truti, nimitto ekko truti, ubo ekko truti, ar se, ar tomobasa. Ei tinno trutittun je hono ekko truti ole, siyen truti oi. Truti ole siyen geng goror moddhe ontorbhukto no oi. Te geng goror moddhe jodi ontorbhukto no ole, je poribar padot agede, 482 nombor onuchchedor moddhe agede, siyen jodi geng gor no oi, sot ja kichu binoy kormo gora obo, ekkan binoy kormoyo binoy kormo ijebe gonyo odo noi. Sibe Palini hoide bipodjati, Banglani hole binosto. Ei mottun Ingreji jiboyo age, Ingreji onubador poribar padot. Tara dile, tara lekkone unvalued, orthat hono mullo no debo. Toile sibe hono binoy kormo no tai. Toile sekhetre ama geng goran je somossat pojje, geng gor thik moto noi, ikke sot jodi hono binoy kormo golle, bekkani hi oi, unvalued, hono mullo no tai, ba siyen binosto oi. Te sutorang sot ja kichu binoy kormo gora oye, ekkano binoy sommoto noi. Te senotte se bhante guno monot ecche de, ami je 2008 salot hoide se geng gora ja ja bhikkhu oye, jehetu sot hono binoy kormo moddhe ontorbhukto noi, Buddho nije hoye, te sutorang amar bhikkhuan noi. Haje amattun no guri bhikkhu guri. E se hodan oi tara gelle bojoror October-or 20 tarik Praggalongkar bhante ijebe jeyonde. Karunamoi sir loge nejeyon obossoi je senior bhante ijebe. Pragga bhante se hodan hoyonde bhante ei somossa age, ei somossa age, siyen ekka somadan golle gom obo. Te tara obosso Pragga bhante hona porendi moi idu jeyon. Te moi idu jeyonde olode Ami do poille Pragya Bhantere Bonobhiharot ani ani hoide, Bhante pujjo Bhante jidik guri bhikkhu songho sason gojje, tuiyo sedik guri sason guribe de, gai gai. Hintu te amare hoide gai gai pattun noi, mui hono boro Bhante noi. Mili juli guri guribe. Te mili juli golle do ene bade guri no pare. Ekkan do system ana pore. Te se system anno jene amar dibe council oye, uggo olode Supreme Council ar uggo Karjonirbahi Council. Supreme Council olode jabotiyo niti nirdaron guribo, hono somossa thale se somossani somadhan goribar uddog lobo, Karjonirbahi Council-e siyen bastobayon guribo. Te se Supreme Council-or Pragya Bhante sobhapoti, toi secretary mui elung, te aro moi do jiyong. Ar siyen do sababik, uggo songothon tara sobhapoti secretary do poille ja pore. Te moi do jiyon 20 tarik, Bhante Pragya Bhante edikke edikke hoilong goi. Mui honge, thik age, amar je niyom, siyen do sobha ahban gotto jene je age, sobhapotittun secretary-re nirdesh de pore, huo pore, omuk tarigot sobha dak, alochona dak. Ar thik age, tumi hoyeccho, Pragya Bhante hole, mui dagi di ai, dagi doi, siyen do obossoi somadhanot jana dorkar. Ta se age obossoi mui hiju sunnong, aro tarattun hiju reference seyong, hudu hudu tumi heyo. Te muiyo se main text-o siyong, aro pasapasi Otthokotha Tika-yo mui siyong. Orthat mo ijebe mui siyen tara hona loge loge mui aro boi katto, kada suru gocchong. Mul text hoite onyo boi juro, se agede hiju jana elo. Te har mo monde elode se sobabot jahate ini binoy songkranto jinis, jahate ekdom nirbhul bhabe siddhantoan di para jai. Hono karone bhul noi. Karon bhul ole iyot balokkani jinis. Egoto binoy sommoto no obo, siyen ekka risk. Ditiyoto mui jodi bhul hongoi, mor oporadtan no obo. Mor do oporadtan obo, mor happan obode. Karon mor ole bhul siddhanto otte. Te mui olode mui prostuti loi thoyong. Hintu Pragya Bhante 21 tarik Bonobhiharot senior Bhante unore dakke, dagine dagi tara siddhanto loyon, tara siyen accept no guribar. Je bhulo hoda dege don noi, tara siyen accept no guribar, tara hobakke, "Gengot thik age, thik age, hissu no guribo." Te tara siyen 21 tarik janei dilak o Bhante unore. Te 21 tarik janei dena por, te aro o Bhante un jiyon tara idu. "Accha Bhante, tumi gengot thik no guriba, amar to hissu guribar nei, tumi senior Bhante. Ami to hono tomare sap di pattom noi. Te ikke boi mote to ami uju degitte Buddho hoide amar bhikkhu ona noi. Bhante, tumi holeyo to no obo. Karon Buddho jiyen hoye siyen do. Jen sorkari niyom jiyen age siyen do. Jen to na hono ekkan mastor jiyen thik. Tomar school hoyta sorkari niyome?" Eh? 9ta hoite 6ta. Ta tumi beng mattun thik thak olode, ami 12ta hoite class suru guribong de. Ta tumi thik oi goro. Hintu TNO jodi jida jai, poridorsonot jai, poridorsonot ene jodi degede tumi 12ta hoite class suru gojjo, sekke hoi paribe ni? "Sir, ami do beng mattun thik gojji. Ami 12ta hoite amar school-an salu obode." No de, no obo. Honodin hoi patto noi. Te duri ode sorkari rule jiyen age, se ode gora oide. Te thik todrup, ei Bhante honde, Bhante Buddho hoide iyen do ajolan. Sibe do sorkari rule. Ikko Bhante tumi hole do ami siyen grohon guri patton noi. Sale Bhante ek kam goro, amare onumoti do, ami nuo guri Bhante obo. Karon binoy sommoto bhabe amar onagan ami mone guri. Ar binoy sommoto binoy gore, gome dale mani solibatte bekkunottun ekkan odhikar age. Karon ami hoi pari ami bhikkhu noi, sromon. Aro siyeno age. Hi bhikkhu noi ebade guri sromon obosthat thei thei bhikkhu porichoy dile taro oporad oi. Ebong hi Otthokotha moddhe agede ekkebare sorgo mokko porjonto ontorai oi. Te tara siyen risk lobak, te tara aro gelak 21 tarik. 22 tarik, karon 21 tarik bo siddhanto oi, 22 tarik tara janiyon. Siyeno tarare iye gurilak, na, siyeno no obo. Te se bhabe tara October-or 31 tarik uposot elo. Uposot o janei dilak. Bonobhiharo gengor uposot. Tara thik no gurilak, jiyen age siyen thik, o tara sudome hoda hobonne. Te khub sombhoboto 1 tarik, November 1 tarik, Sroddheyo Bhante Bhabona Kendrot jeye. Te ami tare Anando Somudro pujo gocchi. Bhante, tumi edikke siddhanto loyore siyen sunye, te hidikke guri tumi siddhanto loyo, hene se siddhanto elo? Karon idu binoyo bisoy, tumi asole, tara hitte bhul, ei somossa hoda hoyon, tarattun pujo gojjo nahi, ba boi boi ringi nahi, boi boi ringi sene se tumi je suddo age hor, siyen hono Tripitok hono reference age nahi, sebhabe tumi bisoy gome dale porjalosona guri tumi siddhanto loyo. Hode na, na, hono boi ullekho noi, hono hissu noi. Odhikangso bhante gune holakke, siyen no obo, no obo. Se boiyot tole no obo. Ikke jodi ami siyen mani, tole hi obo? Ei 17 bojor porjonto oyonne bhante gunottun habor pena poribo. Aro parbotto bhikkhuni, dayok gune amare hobakke, Bonobhante sisme bhul gojjon, bhul gojjon. Se amar se bhulano prochar obo, ar amar bhikkhu sunyo oi jebong ami, mane 100 bojor porjonto. Te ami Anando loi de, Bhante bisoybo do sidikke noi. Hitte? Haron binoy hotte bhikkhu noi. Ami bhikkhu oi hole oi obo na. Te ami te dora de uggo bhikkhu parajika oye. Udahoron sorup, Buddho binoyot do agede parajika ole se bhikkhu noi. Te bek bhante guri jodi hoi bhikkhu age, bhikkhu age, obo na? No obo do. Sangadik uggo apottigrosto oye. Bek manuj sini hotte, "Noi, noi, noi, obo na siyen?" No obo do. Te ki iye hor. Te hoide ami hoi do, muiyo hoyo hor, aro Sudormoyo ami hub hoye meeting-ot. Tumi ekka tarare dago, ebong jara jara binoy sombonde obiggo proyojon siuno dago, Purno Mongso dago, Indrogupto dagire dago, ebong boibo ullekh soho, tara je boibo hoda somossa hodon hubot, siyen thik moto talaj goro. Te somotto ami alochona gorilong, salen ek kam gori ami Progga Bhante idu ami aro bhantere hoi doi. Jehetu iyan hono council-o onusare siddhanto noi. Amar je Supreme Council, Cardinal Council onusare je je somadhan gorar pot, se hijebe somadhan gora noi. Tarar jibabe oyede, dotto gele, abasik babe, ebong bonat Progga Bhante senior hijebe. Te ami thik gorilong, salen ami Progga Bhante hobo goi. Te tui tare rede ami, tui salen boneyo, Gene piyore hobe, Sumonore hobe. Te mui Gene piyore phone gojjong, Sasur ekkante phone gojjong, ebong Sasur ekkante mui boibot degei dong, mane omuk boiyot edikke edikke age, tui pori se somossa ekkan, oi noi. Te sik gurinei guri ami November-or 8 tarik Progga Bhante idu jeye. Konto biroji, ami sat atto jon bhante elong. Te ami bhante hoye, bhante toile ami prarthona gora ecche de. Ami hintu hono torko guribatte noi, hono amar jukti uttopon guribatte noi. Ami bhante hoye, sposto bhante ami toile prarthona gora ecche de. Tui jodi onumoti dos, ami ekka prarthona guribong eto. Ar jodi onumoti no dos, hissu guribar nei. Ami toile prarthona gora ecche de. Hoide dekho, te holong, bhante, geng gora bisoy lonei loi tumi jen siddhanto do, tumi de ene anustanik bhabe hi hore no jano bhikkhu songhore, tar pore ami sunye. Te ikke bhante, ei amar prarthona olode, jehetu binoyo bisoy, hintu hub sensitive bisoy. Siyan binoy, karon Buddho sasono ayu, Bhogoban Buddho nije hoide binoyan. Te hub sensitive bisoy, ebong iyan nikhut bhabe ona dorkar, ar pujjo bhante ami dekke de, te ajibon nikhut bhabe binoybo pale jiye. Pujjo bhante tar somossa ele hubot. Bektigoto hono resare sini bhante tun, binoyotte. Binoyan thik moto noi, he bhante siyan hoye, otta sojjo guri goronne. Karon bhante do aro tar hi ar hingse bidiyo elo de nahi. Amar tele tai diye. To onyo bhante hitte somossa oye, e sudu somossa oye de. Bhante do binoy hub nikhut elo. Ekke bhante, amar prarthona olode tumi ami ek kam guri. Bana uju uju proyojone. Bana ami Tripitokkuno boi onusari ami mone hole proyojone ami siddhanto no loi. Ami ei Tripitokko hade thebo thebo, pasapasi protirup dejot Burma, Thailand, Sri Lanka, iyen olode Theravadi dhormor protirup dej. Sidu bono ami uggo team sidu di pade. Sidu Binoy Dhar bhante loi tara alochona guri ettuk guri. Tripitokot do edikke edikke age. Tomar edikke hono somoy somossa oye naki? Tumi somossa ole hingiri somadhan do, jate ekkan nikhut somadhan oi, ebong se somadhan binoy sommoto oi, ebong ki pasapasi amaro bhante bole manana sohoj oi. Te ami bhante honge, jemon dojot bhante gotobar kothin sibor ekkan ami siddhanto loyei. Jiyen mana dibo hintu amar prai songho hoda bajang obosta oye. Onek bhante manna ngo san. Te siyen hono binoy bisoy noi, iyan do binoy bisoy. Ekka betik siddhanto dibo, onyo bhante gune no manibar. Ar jodi betik ole se oporado re, iyan honna lobode dayan. Te holle dike bhante raji no elo, te hoide tara bhul hole hi guribade? Te ami hoide, te abar, mui abar siyen no madong. Te jekke siyen hoye tara bhul hole hi guriba? Aro didi proshno gojje, tara bhul hole hi guriba te? Mui siyodo no madong, jehetu bhante ton ekkana betalle hiyong. Accept no guriba dokken dokken hiyong. Te ditiyobar proshno dite macche de dine diyo. Hoide bhante, ar tara bohut agettun dhori ada bojor jabi hon, main Buddho dhormo chorcha guri etton, sikka ho, achor ho, bekkani, tara jodi bhul hole amar hi guribatte obode? Sudu bhante olode, na, tara ole mui no dim. Te ei bisoy olode edikke ai. Te ami do sede siyen. Te se porendi do amar je aro je hoda batte. Te se porendi ami je ei je Thailand gelong, ami do Progga Doshi, mui, Sojo Bhante ami Thailand jei. Thailand-ot ami tinno nikai bhante loi ami hoda batta hoi hoi. Te tarao, tara nikai jibe sob saite binoy obiggo dokko, sibere donne. Sigun ami hoda batta hoi, tumi, sigun ami video gojji age, ami sigun tarare degei hoi. Ebong se pasapasi Ami Burma-t aro dibe binoy obiggo bhante, binoy hub gome salanne, sedokke protisthanot, dibe protisthanot bhante loi ami visa no pei jei no pari, hintu ami phone-e tara loi video call-or maddhome tara loi ami alochona gojjei, ebong tarayo same, bekkune amar ene same. Na, tumi judi pani nimitto dide ode gele gat puro puribo. Gat purinei paner isthir tha puribo. Jedokkon porjonto komota sej noi, todokkon porjonto panigan poripunno tha puribo, drisyoman tha puribo. Te toma panigan do ada padattun dali do, no hode panigan suji puri egoi. Te se hudu nimitto oi, drisyoman tha puribo. Tumi hotte iyen amar sinno. Se komota sej noi de sinno dubi jegoi. Sen hede olode. Ar Buddho hoye. Te tara amare hene jiddur pare tumi jadi madi somadan goro goi. Bor somossya ebong tara hoyon o, tara idu maje moddhe gode, Sri Lanka du gode hoyon, Burma du hiju maje moddhe gotte hoyon tara, hintu geng gor somossya, tarao no guri oi piyon. Te seneni aro ami Supreme Council-o meeting-o January 7 tarik dakke. Se 7 tarikho ami bekkani holong ei somossya. Te sot, to jai hok, lamba sur hoda, ek dagi hodak samne Gengor Buddho amolot no elo, te sini ami degedi. Ahi Gengor Buddho amolot no elo, sini ami degedi hoide. Te ami degedi, ahi Gengor Buddho amolot no elo. Mahabogor sa, Mahabogor 439 hoite 446 number onucchedo hi sa. Ahi Gengor no, to sot Gengor hoda age. Buddho amolot hi Gengor no, Buddho amolot Gengor elo. Te ami sudu degei dilong, te sudu tara hono hissu mane Tripitokor hono reference dinei, hono proman dinei tara noi hoi no paron, tara uju uri hoda olode oloi thagon, ami oi hobonge. Te ikke siyen hene sombob? To jai hok, te se pasapasi to aro dagiyo jiyon, raja dagiyo jiyon. Te tara mone, tara aro barenni hono posa gudon na si, raja bele mui bujiyong, mui bele siyen hintu siyen noi. Poille to Pragya Bhante nije te declare diye, raja dagi committee-unre hobo. Te bej guri committee no hore, deri ore, Gautam Babu dagi jeyonne, raja sumut. Te jene je tattun pujo, tarattun pujo jeyonne. Te pujo jeyonne tara henne geng goran hi age, bana bana hodon na tara noi. Te se karone raja ama idu jiyede. Te raja hoide, "Bhante, mui hono onjitte noi. Mui aino manuj, mui aino sombonde dharona age. Amar ain olode ek pokko hoda loi justify guri no pare, bisar di no pare, mane rai di no pare. Hade mui duno pokko hoda sunocchonge. Tara hodonne oi, tumi hotte noi, hitte noi degi do. Tara amare abar hitte oi sen degi di no paron." Mane edokke guri hoyon, hintu Tripura reference di no paron, tumi degi do. Te ami degi di. Te ama hoda loiyo noi, se pore ni aro raja Malaysia, Talaysia bhante loi jogajog gojje, ebong se last dige ta Thailand o jeye. Toi se pore niyo bohut aro dayok dayika uddog loyon. Te sen mek ami, te ama hoda olode ami mijo dan hoi pattong noi, ar binigan ami ji guri pattong noi. Te last dike je ami nogori bhante guri diye, siyen olode se bhante guni ikke uju tara hebar na tara bhante noi. Ebong bhante noi bade samon obostha bhante bhante hoi tale oporad oi, bor oporad. Te tara siddhanto loyonne nogori guri habor pele jebak. Te undi bar bar abedon guri tara accept no gotton. Te amare hoyon ni. Te amare ekka sik puje diya. Gome dale thebatte Buddho sason ecchon. Ebong sil bina palebatte hodon, dan progga dosse. 17 bojor thik guri parer. Ar te hi boi hoi no parede. Te Tripitok hoi no parede. Te nije Tripitok, te motto age pali siga suru gojje. Hi, ar tumi do dekko. Ami jekke 2007 salot pali sige, pali sosa guribatte ecche, ajjo borsa ecche. Tare ami mattor anye di. Toi tara honne, te bekkune mili mili tara honne, bhante no ole amattun gorot jena tara hono hoi. Te ami hoide, hitte gorot jeda. Amiyo bhante sasonot thik, grihi jibonot ja hiju elo tuktak sini thik guri ecche, ami do hoi pari. Hon mon ami agi. Te tumiyo semon eccho, te sinore oddong guri ami hene diba de. Te ar ekkan olode, tumi gome dale thebar sor, sigunore no ragele ami bojong guri theyegune amare hi ubar guribakke. Siyen ekkan elo, te pasapasi amar arekkan sinte elo, siyen olode, oi jiyan holung, 482 moddhe agede, sedokke gengor bul ole, sot hono binoy kormo no obo, golleo no obo. Te se onusare sot ja ja binoy kormo gore ekkano no oi. Orthat sot ubosot gora oi, tao noi. Sot kothinotto kamma gora oi, tao noi. Sot poribar, abban tabban gora oi, tao noi. Te senotte ami hoide ama ijebo amar temon osubide nei, oye. Tumi jodi se beta bul guri binoy kormo, tomar bektigoto binoy kormo goro, amar hono osubide nei. Se tomar binoyot tumi hoi paro, tomar silot tumi hoi paro. Hintu amar bej guri sinte olode, sot je uposompoda kormo golle uposompoda noi, Siyot oi amar somossa bej guri ami sinte gojji de. Hitte? Siyen jodi ami ikke tara hodan mani, toile hi obo? Siyot ja bhikkhu guri de obo, siyen hono bo bhikkhu no obak. Bekkun somon. Te salen puron gengorot ami jidukkun bhante oye, sigun jodi mori pure, Bonobhante sasonot uggoyo bhikkhu no tham. Bekkun somon. Te ami iyen hene grohon guri pari? Bonobhante gome dale Buddho dhormo chorcha guribatte eto bojor idu porishrom guri diye, etokkani protisthan guri diye, bihar guri diye, bono bihar emba guri diye. Te siyot jodi bhikkhu no thale, tar songho no thale, sini honna rokkona bekkona gotto? Honna rokkona bekkona guribo? Homma ta do, ta eto hosto guri dhormo prochar guri diye, siyen honna rokka gotto? Siyen do hiyong rokka guri pattak noi. Rokka gora sombhob no obo. Songho sado siyen noi, sombhob no din no pare. To siyen ami hene jani suni ami hene siyen ji guri pari, mani loi pari. Tar pasapasi ei je manje songho dan guriba, osto poriskar do, te ami hotte ai songho dan ok. Binoy hotte ai sigun bhikkhu, bhikkhu noi, sigun hene songho dan ok. Te ami hotte ai kothin cibor danor, je biharot bosobas gore, sigun kothin cibor dan guri. Te se bhante bo jodi somon ole, se kothin cibor dan gole, kothin cibor dan obo na? Ba hi, Buddho-yo hoye, kromannoye somon parami puron gora pore. Te tumiyo nana abode bibode ho, nijor mongolotte ho, somon oboi. Neskamo parami hiju puron guriba, somon puron guriba. Te ikke jibe somon oi, sidu somon oye. Se bhante oi aro ekko somon guri dile. Ubo do bala somon nei. Jibe somon, somon dile sibe do dayok. Te sutorang ei se somossar karone ami holonge amar pokke mana sombhob noi. Tobe tar ortho ei noi, tomar loi ami hono bagabagi noi, hono tomar loi amar ei hi bagu noi, tomar loi amar hojjo noi, tomar proti amar osroddhao nei, hissu nei, amar age jikke thik, egono thik, kebolmatro binoyan asorongoto ei somossyan thebo de. Iyen bade amar hissu nei, iyeno baddo oi piyede ami, upai no elode. Hintu bektigoto hono amar akros nei. Senotte ei hodani ami daigo mujunge hoi na, suni na tumi hono onusthanot. Iyeno tumi tulle tomattun uttor dibo olode. Ami hono no hoi. Hoilettun ami hono daigo mujunge no dei. Dotto gele tara nejon na daigo idu. Tara nejon daigo ullo ullo bujon na jan tara ekhono hon. Ami ole hoide gengora gora banga guri. Ami honodin no hoi. Ami ede bana sebo gattu guri de. Te jai hok, te bisoy bolo edikke, te amiyo obossoi protyasha guri ibe somadhan hok, somadhan ona dorkar. Ebong je ekkan jotil poribesh sristi gojjon, iyen hintu amar darai hono jotil poribesh sristi noi, siyen tara gojjonde. Ami honodin no hoi. Ebong ekhono porjonto ami je khoma moitri loi age, e khoma yo age, amar moitri yo age, mudita yo age, koruna age, upekka yo age. Hitte upekka? Nohole ami jodi nilipto no thedong do, ade gunot bohut jhamela obo. Jan, mui do ene Facebook no larong, tumi to onek bhante larong, dai gelo, bohut jone ene hoyon, bhante tore je jebe lekkon, je jebe gotton, ekkana hole uttor de, ekkana hole ek sigon hole ekkan lega lek. Mui hintu ekkan lega no lego. Matro jen monane jen diyong, bibikiyan, siyen do ami hi karone gojje se karone dibi de, se ekbar gonno. Se bade mui ringi no sang, motto Facebook account-o nei, ringi sebar hono sujog noi, hiju bhante ringi sebar pore suno sele mui no yo sunonge, mui ekkan uttor no dong. Te haje iyen upekka noi na. Iyen do upekka, nilipto guri agong mui. De, tumi hi hoda sar? Me harap hole harap ho, gom hole gom ho. Upekka guri no sidong do. Motto rag udibo. Hi, me guri hotte, mui ekkano guri ta salam bacche uttor dinan suru guri. Oi noi. Jen gomante gotobar hotte bo, je bana, je bante. To gomante bole hondo sona hotte, ki, ini Indragupto loi Koruna Masuda lega legi guri haron tara lekkon, tumi sedokke dokkota orjon goro lega legi guri. Motte ami ekkan hoda no legi, ami sini lekkon. Mada haram oi. Te senotte, te iyen obossoi somadhan obo, amiyo mone guri, itte sottor ekdin je protistha oi, jemon dhora jok na, tumi jodi iye dego, Sason Bongso noi ekko boi age, Sri Lanka tumi Buddho dhormo protistha oye, hi somossat pojje. Tara 12 bojor porjonto royon, ei gengoro somossa loi royon. 12 bojor potte somadhan oye. Ebong Somrat Ashoka amolot o ami degi, titiyo songhriti, siyot 6 bojor porjonto jamala guri royon, te somadhan oyon ne, te se karone je upasok upasika lok hotal no oba, ebong hono uttor tuttor no diba, hono gorar hono dorkar nei, bad biyot hono dorkar nei, tumi bekkune soman guri sroddha guriba, sonman guriba. Tobe oi holle jen hoyo tumi pari, se Kosami bhante gunot, se prekkite jekke Bhogoban Buddho idu jeyon, bhante gun jekke jadon, te Buddho idu, iyo jeye. Visakha o jeye de, Onathapindik sreshti o jeye, Prosenjit raja o jeye. Bhante se bhante ekko hi guribo? Te ami hoide siyan guriba de. Te Buddho tare hoide, bekkune soman guri sroddha guriba, sonman guriba, seba pujo guriba. Hono bekkom no guriba. Mattor sabot gotto jene binoyan sabot gora guri. Ar obinoyan sabot gule pap obo. Ei somotte Buddho hoide sabot gotto jene binoyan sabot gora guri. Bekti bole noi. Iyot hono bekti noi. Somotte mui do hong, jodi tara hon, Corona Mangsa hon, Indokton, hono bekti ami no hon. Iyan ami Buddho hono hide, ebong hong do ami dei dilong do. Poribar pador 482 paragraph, 486 paragraph, ebong 458 nombor paragraph tumi soboi. Ei hodani bekkani age. Judi harekkan bul dego, dori lagi, hoppo dori lagi amare. Ei bhante hi bul hoda hoyecche, jotto dik guri age. Te tara degi dok, tara hon jagat age, tara hoda. Ar ke tara je Facebook banai aro do postot message degi jon, lekkonne, siyen ek dagi je uttor dibatte. Siyot tara hi lekkon? Gengoram, thik oi lekkon abar. Netrittote ami Sumon noi. Te siyot lekkonne Sumone bole mokkoi pani di, aro bole nimitto de 12 gun. Te me hiju jone hoye, mate iyot tore olo mijot pala dok, ekka uttor dena. Mui je olo hiya, je uttor dena. Te seru mijot ar. Mogo sibe mijot ar, mijot ar. Arekkan ode atto bo 12 bodi kudu belak kori. Hode, Bangla hoibo dik kori. Salbe sot docchi. Docchi hoide ugure ni ar tale ni sum. Se ugure tale do diba hono sujog age na. Agado ugure hene diba. Madir moddhe hene diba. Toile ai, thaide atto bodi. Ebong proshno agede, kommobosot bisi pariba. Kommobosot agede, protibosing king nimittang, protibosing anudise king nimittang. Mane atto bosong age. Te tara dabi gottone 12 bili. Te somotte mui hotte nije hole je ekkan hoda agede u, sure bili je ekkan jemma gom gotto sat, je ekkan sinne pele jai, te je ekkan sinne pele onne hor. Ar dabi gojjonne 12 bo nimitto to. Noi de o, atto bo, atto bo, dige agede docchu, 12 bo, dibe de hi name dila? Ar se dibe de to diyo no pare ugure tole, tole atto bo diba de, diyo de ekdom atto bo. Aro se bo hi name dila? To ikke, ei sedokke di ai, te senotte upasok upasika lok, sini loi loi eto barabari gorar dorkar nei, mon harap guribar dorkar nei, maje moddhe ikke oi do, jogodo uttom prodhan thoi do, Buddho bekkani onitto no hoi na. Iniyo onitto, je itto sat onitto, se kheto noi, tomar loge tumi punyo ham guri jao, ei jabot je punyo ham guri eccho, ikke je punyo golla, ei bek punyo kormo darai tomar prottekbar bektigoto jibonot, paribarik jibonot suk santi samriddhi boi jok, hono prokar dukko bottor no tok, ei punyo darai tomar jari badi dukko mukto bai, nirban lab gore, hetu ponno.